Pourquoi la souffrance existe-t-elle? Bien, toute la création, tout le règne animal est rempli de sacrifices et d'immolations. Tous les prédateurs sont en quelque sorte des sacrificateurs et les proies sont les sacrifices. Il n'est pas étonnant que nos vies quotidiennes à tous soient également remplies de sacrifices en tout genre. Du premier sacrifice d'un agneau par Abel et ensuite de sa propre vie. De l'immolation des animaux qui ont servi à vêtir nos premiers parents et toute leur descendance. Les sacrifices donnés à Moïse jusqu'au Christ et la mise à mort de ses disciples jusqu'à aujourd'hui. Un fleuve de sang pourpre a traversé les pages de l'histoire jusqu'à nous. Ce fleuve coule à contre-courant de tous les autres fleuves de ce monde. C'est un fleuve puissant qui transporte en paradis et dans toutes ses béatitudes tous ceux qui se laissent porter par sa divine direction. Une claire conclusion s'impose. Il est écrit en Hébreux 9, verset 22. Et presque tout, d'après la loi, est purifié avec du sang. Et sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon. C'est dans le germe de la souffrance, de l'abandon, de la résignation et de la mort à nous-mêmes que se cache la rançon de la vie. Et en toute mort, il y a une immolation et la promesse de gloire. Apocalypse, chapitre 6, versets 9 à 11. Je vis sous l'autel les âmes de ceux qui avaient été immolés à cause de la parole de Dieu. Il disait, « Jusqu'à quand, Maître saint et véritable, tarderas-tu à juger et à tirer vengeance de notre sang sur les habitants de la terre? » Une robe blanche fut donnée à chacun d'eux, et il leur fut dit de se tenir en repos quelque temps encore, jusqu'à ce que soit complet le nombre de leurs compagnons de service et de leurs frères qui devaient être mis à mort comme eux. Je souligne le verbe « devoir », qui devait être mis à mort comme eux. Prenons courage, car le fait que nous soyons dans les afflictions et les tribulations n'est pas le signe que nous avons été abandonnés du Seigneur, mais bien au contraire, que nous sommes bel et bien dans le courant de son fleuve. Amen.